Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek mi goreng Padang. Resep ko marupakan salah satu parmintaan dari dunsanak kito. Mi ko sanak biasonyo dibuek urang katiko urang baralek, jadi agak babeda jo mi goreng biaso, karano mi ko penuh rempah. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, sabungkuih mi kuniang pipih saukuran ko yo sanak. Sudah tu untuak bumbunyo, lado bulek lapan buah, bawang merah anam siuang, bawang putiah tigo siuang ukuran agak gadang, daun limau sahalai. Sudah tu, iko ado katumba saketek yo sanak. Sudah tu kamiri ciek, langkueh saketek juo saukuran ko yo sanak, sadonyo ko serba saketek sajo. Kayu manih saketek juo saukuran ko, cangkeh ciek. Sudah tu buah palo agak saketek. Kapulaga ciek, merica itam 10 butia, merica putiah 10 butia. Iko bisa diganti jo merica atau lada bubuk. Sudah tu, ko sacukuiknyo yang lah Uni irih, duo batang bawang perai, duo batang daun saladari. Ado kecap saketek juo beko kito gunokan sanak, dan garam penyedap sacukuiknyo. Kini langsuang kito mulai sajo lah sanak. Partamo kito masuakan aia ka dalam panci. Bismillahirrahmanirrahim. Sabanyak ko sanak, kito akan maabuih mi ko dulu. Tambahan sasendok makan minyak goreng, iko supayo mi kito indak badempet. Masuakan mi ka dalam aia yang alah manggalagak, sudah tu masak mi ko sampai lunak. Bisa diesek saketek sanak, kalau mi ko lah lunak, langsuang sajo matikan api, angkek dan tiriskan. Kini mi ko kito sisihkan dulu, kito langsuang maaluihkan bumbu lai sanak. Masuakan lado ka batu lado, tambahan saketek garam, sudah tu aluihan. Alah aluihnyo sagiko sanak, masuakan bawang putiah jo bumbu-bumbu kito tadi sadonyo, sudah tu aluihan juo. Dan terakhir, masuakan bawang merah. Alah sagiko sanak, iko lah cukuik ko, langsuang kito sisihkan dulu bumbu ko. Salanjuiknyo, irih tipih bawang perai jo daun saladari. Kalau sadonyo bahan dan bumbu alah siap sanak, langsuang kito tumih sajo bumbu kito ko lai. Masuakan minyak saketek ka panggorengan atau kuali, sudah tu lah angek minyak ko, masuakan bumbu giliang kito tadi. Tambahkan daun jeruk sakalian. Masak bumbu tumisan kito ko sampai babaun harum. Sudah tu, masuakan bawang perai yang lah kito irih, jo kol yang lah kito irih tadi. Tumih kol ko sampai layua. Agiah garam satangah sendok makan sanak, agiah panyadap kalau suko, kalau indak buliah indak dipakai. Sudah tu aduk-aduk baliak sadonyo bahan ko supayo tacampua marato. Tambahan juo kecap manih sacukuiknyo sanak, sasuai salero, Uni mamasuakan sagiko sajo, sudah tu kito aduk baliak. Kalau kol kito ko alah layua sanak, langsuang kito masuakan mi kito tadi. Kito aduak baliak supayo mi, kol, dan bumbu-bumbu ko tacampua marato. Dan terakhir, tambahan daun saladari. Daun saladari ko sanak kito masuakkan di akhir supayo baunnyo tu labiah harum dan inyo indak talampau layua, jadi rancak bantuaknyo ijaunyo. Jan lupo dikoreksi raso sanak, kalau misalnyo ado bumbu yang kurang, saroman garam, kecap, penyedap, tingga sanak tambahkan sasuai salero. Sudah tu lah buliah kito matikan api. Dan tingga kito sajikan sajo lai sanak. Taburi mi goreng kito ko jo bawang goreng sanak, sudah tu jan lupo ramehan karupuak merah, supayo labiah mantap. Iko nyo dunsanak, mi goreng Padang. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni. Basobok baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.